Mo peus bugale, marsan e anavezet an istuaioù da chilaou, Patrick ar Pimor, troioù ker yang pe c'hoaz evel ki a kaz. Baned in bet, war lerien ekleo podcast, ouzpen daou vleso. Hag ur bochat podcastou neuve, zo bet laket ouzpen dibaoe. Kazik a kazus, peskik, antikam, pe c'hoaz, princes, lusa, evidare Yawanka. Met eve, un nebeut istuaioù evidare un tamm mat brasor, evel kalon, istuer lila, ur plarik o paouez tremen I devez kentan skolaj, hag e oas pontus an devezman. Pe a dra da lakat o pugale, da chilaou istuerioù e brezonek, baz a c'hartan en ur vont d'ar skol da skouer, ha pa ne oufer ket brezonek zo ken. Hey, Bihan, gwelet teus ur marmous bras, dija? Daoust hag e peus bet ar zantimant gwelet unan eus da endadou. Marteze peus bet c'hoant da vriata anezhañ?